Hey, yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, ila nonsense la selective memory loss niba nayo manxani owa umuntu. Kuba mnandi abakanibalisa eza sob stories because kaloku nifuna uncedwa ngela xesha. Suddenly ngoku umuntu une-amnesia xa kufuneka ebuyise izitya. Kaloku ndinamatyala endiwa-ignorayo nam mfondini. You never forget that shit. Qha nina niyathanda udlala uzifisa. Omnye abe nesibindi ifoni sophina azoboleka ngoku ezazi uba uyaku-owa. Qonde rha unye right there ijana yolukela ngamakhiwane kaloku. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ndiphuma pepepu ngoba ndiyoposa ii-orders zabantu ndifole emva komntu ubhobho oyobhatala i-TV license. Andaphela intsini nqwarhana ibamba niyidayivela apha kum. But ke asikho lapho namhlanje guys. Soze ndibe ndileqana namntu kule kapa ke mnake for i-50 rand. Ofika nje kwala Friday ubuthe uzayibuyisa ngayo imali yam ndiqala ngala mini ukushwabulela. Uthi usehlelwa ngamaflop apha elifini kumane kusithi qatha simali ka-ankile. Ndibe ndiyazi ndiba soze uphinde ufumane fokola apha kum. Uziblackliste ngokwakho mosifundini ngobaleka ne-50 rand wawuyifunela uphangela ngo-2006. Uzotsho uyazi uba iyabuyiswa imali yomntu simenqe ndini. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Wednesday nge-25 ka-October sePizzos Kitchen apha eWaterfront. Amatikiti afumaneka ku-Cricket nge-100 rand. Unkola komntu ubhobho ebeke wakhaba ikhona 8 rand extra phandit iyanzuzazi ke for itex abelungu. Bambelakho nawe man kuyehle kububhanxa pha for 2 hours ukulibale ngengxaki zasemhlabeni ongasoze uzisolve.